Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa dagang katuninungan, sa mga taong marahayan mo. Inuumami ka, rinurugyaw mi ka, sinasamba mi ka, pinapanguraway mi ka, pinapasalamatan mi ka, ulikan na pula mo, kamurawayan. Kagurang na Diyos sa deng langit nun, Diyos amang makakamahal. Kagurang na kiputong Jesucristo, kagurang na Diyos, Kordero kan Diyos, aki ka naman. Ika na nagpapara kan mga kasalan, kan kinaban, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan, kan kinaban, apuan sa mong pakimahera. Ika na nagtutukaw sa to ka naman, kaheraki kami. Dahil kasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan urok kalangkaw. Jesu Kristo kay bakal, Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Amen. Mamibigitam, kagurangnan kaugayian sa imo mga nasa sangkuban, asin kay raking padakula sa indaan mga balao kan sa imong grasya, tanganing sinda na mainit sa paglaom, magtubod asin an pagkamuot, danay na magpadagos, na nagbabantay sa pagutob kan sa imong mga pagbuot, uli kay Jesucristo nga gurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen. Tukaw tabi. Ano ang marhay na pastor? Sa enot na babasahon, inian sa tong madadango. Ang pagkakaiba kan pagiging marahay asing bakong marahay na pastor. Hinanyugon niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Jeremias. Herakman sa mga pastor na nagpapabaya na ansa kong mga karnero mawara, asin mawarak, ulay ni kagurangan. Ini ang sabi ni kagurangan, Diyos ni Israel, sa mga pastor na nag-aataman kan sa kong banwaan. Pinabayaan nindong mawarak ang sakong mga karnero, asin tinugutan na makarayo. Day nindo sinda inataman, papadusahan ko kamo, hulikan sa indong kapabayaan. Alagad ang natada kan sakong mga karnero, sa kuyang titipunon hali sa gabos na banwaan, na pinagkawawarakan. Sa sainda, sa kuyang babalik sa dati nindang sabsaban. Sinda mag-uugbon, asin magdadakon. Mabugtak ako ning mga pastor na mag-aataman sa sainda, asin magpapasabsab sa sainda. Dai na sinda matatakot, dai na sinda mahahandal, dai na sinda mawawara. Ulay ng kagurangan, ang mga aldaw, madatong na ako mabugtak ng banal na sanga para kidabi.
sarong tunay asin madunong na hade na nagigibo ning katanosan. Sa mga aldaw na iyan, si Yoda makakaligtas asin si Israel mag-eerok na pano ning pagsari. Iyo ini ang ngaran na inapod sa iya. Kagurangnan sa muyang katanosan. Tataramon kang kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang kagurangnan sa kong pastor, dahil inanuman na magkukulang sa ko. Ang kagurangnan sa kong pastor, dahil inanuman na magkukulang sa ko. Ang kagurangnan sa kong pastor, dahil ninanuman na magkukulang sa ko. Lapas sa sinberde ang mga sapsapan, kapay nga luwan itinataw niyo sa kutuman. Dinadara niya ako warani sa tubig na malinaw. Duman niya pinapakusog ang sa kong espiritu. Ang kagurangnan sa kong pastor, dahil anuman na magkukulang sa ko. Dinadara niya ako sa matanos na dalan, siya maimbot sa iyang ngaran. Ako man maglakaw sa tawnin katikluman, mayong baraot na sa kong matatakutan. Hulita, yaon ka duman, yaon ang sa imong bata sa singsungko, ang mga iniyon sa kong puso. Ang kagurangnan sa kong pastor, dahil anuman na magkukulang sa ko. Sa imong inandam bangkete para sa sako, sa atupang sa kong mga kalaban, lanay linangad mo sa sakuyang payo, ang sakuyang kupa magsusupay. Ang kagurangnan sa kong pastor, dahil anuman na magkukulang sa ko. Karahayan asin pagkaira, masunod sa ko. Sa gabos nga aldaw, din sa kong buhay, sarong nin kagurangnan, ako mag-ero. Sa panahon na dahi kasapuran. Ang kagurangnan sa kong pastor, dahil anuman na magkukulang sa ko. Ang kagurangnan sa kong pastor, dahil anuman na magkukulang sa ko. Sa ikaduwang babasahon, nagsasabi sa to manungod sa Eukaristiya asin katuninongan. Sa pag-ako niya to kan Eukaristiya, inaako man niya to ang katuninongan kang kagurangnan. Hinanyugon niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa hali sa surat ni San Pablo sa mga taga-Efeso. Mga tugang, alagad mo niyan
kamo kay Kristo Jesus. Kamo nakaidto harayo sa mo. Nakarani huli kan dugo ni Kristo. Siya ang satuyang kagurangnan. Duwang banwaan sa iyang pinagsaro. Ginaba ang taril sa pagultanan sa iyang hawak. Rinunot ang pag-iriwal nagikan sa mga pagbuot kan tugon. Uli kan sa iyang krus, ginadan ang pag-iriwal. Ngapit siya madigdi sa pagdarakan marhay na bareta ning katuninungan. Katuninungan para sa mga yaon sa harayo. Asin katuninungan para sa uya sa mga harani. Huli sa iya, an ama sa tuyang madudulok, darani sa sanang espiritu. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos para sa banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa indong, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Marcos. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Ang mga apostoles nagbalik kay Jesus asin inusip ang gabos nindang ginibo asin ang gabos nindang itinukdo. Sinabihan niya sinda, madya kamo sa lugar na ring tawo, magpaingalong una kamo huli sa kadakol na mga tawo na pabalik-balik ang mga apostoles dainan nin panahon sa pagkakan. Naglunad sinda sa sakayan, asin nagpasiring sa lugar na siblag, asin matuninong. Nahiling kan mga tawo an sa indang paghali, asin naukudan kun sa in maduman. Kaya hali sa gabos sa banwaan, nagdaralagan asin nag-irinutan sindang makaabot duman. Pakaluwas na Jesus sa sakayan, nahiling kadakol na mga tao asin naherak sa inda. Huli tagarong mga karnero na ring pastor, asin tinukduan niya sinda, nindakol na bagay na dapat nindang maaraman. Marahay na bareta kan sa tong kagurangnan, Pag-umaw sa imo, Kristo. sa giraray Diyos maray na pagkagapo sa inyong mga tugang. Good morning. Sa tuyang mga babasahon mo niyan, ang kagurangnan enot nagpapamidbid na sarong marhay na pastor. Tanganing pangarugan kan mga leaders digdi sa kinaban. Naan marhay na pastor enot igaataman an sa iyang nasasakupan. May pagmakulog, may pagdusay nin buhay para sa iyang nasasakupan. Asin, sabi kan kagurangnan sa primerong pagbasa, mapadara ako nin marhay na pastor. Ta so mga leader ka ito na nainot,
Ang ginibo ninda, nagkawararak, subanwaan, sa mga tao, yaon an dai pagkasinarabutan. Kaya subanwaan ng Diyos sa mga tao, nagkatarakot, kadakol na mga tao ang kulang sa pakasabot. Kaya sabi kan kagurangnan, mapadara ako nin marhay na pastor. Tanganing tipunon giraray sa mga natadang tao, asin itukdo sa sainda, an marhay na bareta, asin mabuhay susog sa kabutan nin mahal na Diyos. Yun ay ni mga tugang kan ipinadaraan kagurangnan na si Yesu Kristo. He is the good shepherd na tinipon niya ang banwaan sa paagi kan sa iyang pagdusay kan buhay sa banal na Eucharistia, asin ang mga tao nagkasararo lalo na sa pagresibi ning banal na komunyon. Yun yung mga tugang an sarong karakteristik ning marhay na pastor. Ipinailing, ipinamati sa tuya kan Diyos sa masalangit, nan sa iyang pagkamot asin pagkaherak, danay na iwinawaras sa gabus na tao. Partikan pagiging marhay na pastor, an pagcare, pagmakulog. Kaya sa Ebanghelyo tangon yan mga tugang, bako lang na si Hesus Kristo sige sarang sugo sa iya mga disipulos, ta aram kan kagurangnan na digdi sa ibabaw kang kinaban, there are full of sufferings, problems, and difficulties. Ang pag-ibo kang misyon, ang pagpadagos kan misyon kan sa tuyong kagurangnan, dipisil, mapagal. Kaya sabi kan kagurangnan, madya kamo sa silensyong lugar. Magpaingalo mo na kamo. Iyan an sarong imbitasyon ni marhay na pastor. Bakusa na itong maghapon ka mo dyan, bala na kaya mo dyan, magparagibo. Yaon ang pagmakulog kan kagurangnan sa iya mga disipulos. Kaya inimbitaran niya na magpaingalo muna. Magpaingalo muna kamutanganing magtipon ning kusog. Taan pagmisyon baga mga tugang, bako man karaw-karaw. If you could remember last Sunday's Gospel, Jesus summoned His disciples, may mga tugon siya, na dai kamo magdara ning anuman na mga bagay, kumbaga, sugkod sana. Ang paggibo kang misyon, kay puhaning gubing, pagkakang, mga material na bagay. Pero sabi ka kakurang, hindi ka umaadit, ako ang bahala, kaiyan gabos. Basta, magdumang ka mo sa lugar, maski sugkod sa nandaranindo, ako na bahala, ako na kan ma-provide. Sarong implikasyon nin sarong maray na pastor na dai niya pinapabayaan an sa iyang nasasakupan. Itong mga tao na pigsusugo niya tanganing maghulit nin marhay na bareta sa manlain-lain na lugar. Pero nasasabutan niya ang namamatian kan lambang saro sa satuya. Kaya nga ni yaon ang pagriparo sa lambang saro sa tuya, ang pagriparo sa iya mga disipulos, asin pigpahingalo niya. Pigpahingalo niya tanganing makakakan, magkusog ang hawak. Ikadua, tanganing padagos na magtalubo sa hararom na espiritualidad na pagkabuhay. Tang pagpahingalo mga tugang, bako lang na marest kita kan sa tuyang hawak, kundi yaon man an pagiging silensyo sa satuyang mga sadiri. Sa pagsilensyo ta, dyan ta nai-encounter ang kagurangnan. Ta sa pag-ibukang misyon, kadakol na mga tingog, kadakol na mga helang, kadakol na mga kadipisilan, na sa tuyang may encounter. We need to rest. Kay puwan taman magpaingalo. Sa nagtatrabaho nga ni, kay puwan man magpaingalo, ta kung sige mo sa ng trabaho, puwan sa imong hawak, asing galag, maluya iyan. Why? Kay puhan tang maghagad ning kusog sa satuyang kagurangnan. Biyaya, asin hararom na espiritualidad.
na itinatao kan kagurangnan. Iyon ang kagayunan mga tugang kan, imbitasyon ngunyan kan sa tuyang kagurangnan. Na in this world, sa paggibo kan misyon, sa paglakaw tadig di sa ibabaw kang kinaban, bako man na permina sa nakita makusog. Ang ibabaga sa tuya, minaharumbugon, makusugon pa nga ako. O, dawang nga di ako maglaog sa laog-laog sa simbahan. Dawa din nga ako magpamibi, makusog ako. Mga tugang, apart from God, we are nothing. Nadigdi sa ibabaw kang ginaman, di kita mag-rely sa kusog sa nakang hawak, taining hawak na ini, bako man habang buhay na permina sa nakita makusog digdi sa ibabaw kang ginaman. No, maabot ang panahon na kita mahagad nin pagpahingalo. Mahagad ning pagpahingalo sa satuyang kagurangnan. O, napapagalman, mapagal digdi sa ibabaw kang ginaban, takanakol kitang ma-encounter, manlaylay na tingog ning kinaban, tingog ning kapwa-tawo, na paragos na nagahagad sa tuwi ning tabang, o mapagal baga. Kaya we need to rest, kay puhantang akuon ining imbitasyon kang kagurangnan na bilang mga disipulos, kay puhantang magkaigwaman nin panahon sa pagpahingalo, panahonin pag-reflect kan sa tuyang mga gibo digdi sa ibabaw kang kinaban. Bako sa na itong sige sa na dalagan sa nang dalagan, dahil lamang naguhurop-hurop kan sa iyang piglalakawan digdi sa ibabaw kang kinaban. Kaminsan nakakamarangnuhan ta an sa tuyang buhay, 50-50 na pala ng buhay ta, dahil lamang kita nakareflect kan sa tuyang mga dapat nagigibuhon, tamang gigibuhon digdi sa ibabaw kang ginabanway, because kulang kita sa pagpahingalo, kulang kita sa pagsilensyo sa buhay na supposed to be pigigibo ta iyan uro aldaw tanganing makanood giraray kita, tawan kita ning kusog kan sa tuyang kagurangnan. Mga tugang, ang imbitasyon ka ining kagurangnan, ang imbitasyon sa tuyang kan kagurangnan, ini sarong paagi kan kagurangnan tanganing kita mas maging effective pang misyonero, disipulos kan kagurangnan. Tanganing an sa tuyong pigigibo digdi sa ibabaw kang ginaban, susog sa kabutan nin mahal na Diyos. Ilingon niya to ang buhay ni Jesucristo. Pagkatapos niya maggibo, magbulong, magpakakaning tao, magtabang sa mga tao, anong pigigibo niya? Minaduman baga siya sa silensyong lugar. Anong pigibo niya? Nagpapimibi, nagkukonsulta sa Diyos Ama sa langit, tanganing sa masunod na sa iyang pagmisyon, kabutan kan Diyos Ama sa langit, an mangibabaw. Kusog na hali sa Diyos Ama. Lugod iyo ini an satuyang mahimo sa satuyang mga puso, na sa buhay ng sarong tao, kay puhan ang pagsilensyo, to reflect, tanganing makapag-reflect kita kan sa tuyang mga pigigibo digdi sa ibabaw kang ginaban, na sutama, dahi na pagpadaguson, susala, ipadagos. Iyon mga tugang ang katuyuhan kan sa tuyang kagurangnan, bilang sarong marhay na pastor, na padagos kitang pigririparo kan kagurangnan, padagos kitang namumutan, padagos kitang nahihirakan, bilang mga disipulos niya. Sa ngarang ka Nama, asin kan aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matindog na po kita para sa pagpahayikan sa tuying pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan. Kagibo kan langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling, saro sa pagka-Diyos kang Ama, huli sa iya nagikaigwa kan gabos, huli sa satong mga tao asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan, asin nanilaman huli kan Espiritu Santo, ki Virhen Maria, asin nani tao, ipinako pa sa krus para sa sato kan panahon ni Poncio Pilato, nagtios sagkod sa kagadanan asin ilinubong, asin kan ikatulong aldaw na buhay liwat, susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa too kan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Ang sa iyang kahadean daing kataposan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa Maria,
Siya kaiba kan ama asin kan aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya na nagtaram sa paagi ng mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad din mga kasalan, asin naghahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay na maabot na panahon. Amen. Mga tugang ang Diyos danay na uyos sa to, ipamibitaan mga kaipuan kan sa tuwing simbahan na sinbanwaan sa lambang kagadan, inian sa tong sabihon, kagurangnan nanyugaan sa muyang pamibi, Kagurangnan hinanyugaan sa muyang pamibi. An mga obispo asin kapadean, tanganing ipagrukyaw ninda ang ebanghelyo na dainin takot, mamibi kita sa kagurangnan. kagurangnan nanyugaan sa muyang pamibi, An mga namamayo kan sa tuyang banwaan, tanganing mautob ang buot nin kagabsan, mamibi kita sa kagurangnan. kagurangnan nanyugaan sa muyang pamibi, An sa tuyang banwaan, tanganing magdanay sa katanosan, katuninungan, kauswagan, asin disiplina, mamibi kita sa kagurangnan. kagurangnan nanyugaan sa muyang pamibi, An mga dukha asin nagtitios, tanganing mapasaingdaan kahadean ng Diyos, mamibi kita. kagurangnan nanyugaan sa muyang pamibi, Para man sa pasasalamat kan Bandolas family, asin sa kalag ni Martin by Ariandas family, asin sa kalag ni Edwin by Bandolas family, ipamibi ta sa kagurangnan. kagurangnan nanyugaan sa muyang pamibi, Kita gabos na yaon digdi, tanganing mahale ang sa tuyang mga kahadalan asin kahurasaan, mamibi kita sa kagurangnan. kagurangnan nanyugaan sa muyang pamibi. Diyos na kagurangnan minasari kami sa imo, pinili mo kami huli ki Kristo, na magdarakan pagkamot na ipinahayag sa mo, giwo kaming dayupot sa mensahe kan marhay na bareta ni Hesus Kristo na sa muyang kagurangnan. Amen. Magpamibig ang mga tugang tanganingan sa kuasinan sa indong atang, maakamalugod kan Diyos amang makakamhan. Akoon manlugod kang kagurangnan, ang atang sa imong makamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang yato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Diyos na sa sarong malinigo na sakripisyo, pinarikon mo ang pagkakaiba ni mga dulot susok sa tugon, ako ang sakripisyo sa imo kan mga maimbod na nasasangkuban mo asin pabanalakan kabaing na bendisyon siring sa mga atang ni Abel, tanganing ani dinulot na kan lambang saro sa paggalang kan sa imong kalangkawan, magwaras sa gabos ning kaligtasan huli ki Kristo na sa mong kakurangnan. Amen. Ang kakurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, iitaas ang mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kakurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat, Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan sain, magpasalamat kami sa imo kakurangnan, panalama Diyos sa makakaman, nadaing kasakuran, sa imo kami nababuhay, naghihiro asin uya, asin inihimo mo sa hawak na ini,
bako sanang nakakamati kami oroal daw kan mga bunga kan sa imong kabuutan, kundi may mga panuga na nga ni kami kan buhay na daing kasaguran, taigwa kan mga tinagbakan espiritu na ibinangon mo kay Hesus Kristo sa mga gadan, naglalaom kaming mapasamo ang misteryo Pascual na daing katapusan. Kaya kaiba kan mga kangabos na angeles, nagumaw kami sa imo, nagkukurahaw sa magaygayang selebrasyon. Banal, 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 ang kagurangnan, Diyos ni mga upo, ang langit at sinaga, panukan sa imo, kamurawayan, Hosana, Hosana sa kaitasan, Hosana, Hosana sa kaitasan. Paladanan minaligdig sa ngaran kan kagurangan, Hosana, Hosana sa kaitasan, Hosana, Hosana sa kaitasan, Hosana, Hosana sa kaitasan. Kakurangnan ni kananganan banal, burabod ning gabus sa kabanalan. Kay ning mga atang namimiti kami papanalakan ng buon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak asin dugo kan sa mong kakurangnan na si Hesus Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuha ning tinapay, asin pagpasalamat, binakini, asin itinaw sa sayang mga disipulos na ansabi, magako kamo kabus, asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuha niya manin kalis, asin giraray, pagpasalamat sa imo, idinaw sa sayang mga disipulos na ansabi, magako kamo kabus, asin mag-inom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin nanay natipan, na papabuluson para sa indo, asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pag-ibon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod, Ang pagkaganan mo kagurangan,
Kaya kami na nagrorumdum kan sa iyong pagkakadanasin, pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kakurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimayra kaming nag-aarang, na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kakurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kaibakan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Joel, asin kan gabus na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tukang na nagturok sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabus sa magadam, dangan nakuha sinda sa liwanag kan sa imong lalawgon, keraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Berhen na ina kan Diyos si San Jose, an sa iyong banal na esposo, kan mga banal na apostoles sa singabos sa santos, na kaito pa nagpagaygaya sa imo, magkanigong maging keras, kan buhay na daing kasagkuran mag-umaw, asin magpamuraway sa imo, siring man huli sa aki mong sa Jesucristo. Uli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos samang makakaman, sa pagkasaro, kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahunan, kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon asin pinatuod kan Diyos no na kaugalian, nangagas kitang magsabi. Magdatuan kadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, minsiring sa langit, anon sa mo kakanon sa arwada, itao mo sa muyangon niya, asin patawadon mo kami sa mong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin nare kami pagdarasa sugo. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo, an katuninungan, tanganing kaming natabangan, kan sa imong pagkaherak, maging danay natalingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos
nakapurisawan, mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Ulita sa imo ang kahadean, asin at kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kakurangnan ni ka na nagsabi sa imo mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninungan itinataw ko sa Indo, hari pagilingaan sa mo makasalan, kunyan pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkani ko na siya mapatuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurangnan danay namapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. bilang magturugan kay Kristo, magpatanarauhan kita ning katuninungan. Peace be with you. Peace be with you. Pero ka Diyos na nagpaparang, kan mga kasalan na ginaman, kaeraki kami. Pero ka Diyos na nagpaparang, kan mga kasalan na ginaman, kaeraki kami. Kordero kan Diyos na nagpaparang, kan mga kasalan kan ginawan, tawi kami ni kanoninongan. Uya ang kordero kan Diyos, uya nagpapara kan mga kasalan kang ginaban paladan, ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako ako maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan. At amanong malugod kita kan hawak asin dugo ni Kristo sagod sa buhay na ding kasagkuran. Amen. Hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko mahihimo ang maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo. Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi, ang sakuyang sadiri, sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko, sa paagi kan mga kamot nin padi, na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya. Inaatang ko ang sakuyang sadiri, nagngangayo-ngayo ako sa imo, mahehera ko na Jesus. Tauan sa kalag ko ang daing katapusan mong tabang. Mauot kong espiritual na pagkapakinabang sa imo, tanganing ang sa imong dugo maglinig, ang sa imong laman magpakusog, asin ang sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod ay ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay, nasiblag sa imo asin sa kahuri-huriyang mabuhay, ako sagkod pa man sa kaibahan mo. Amen.
Luhod Tabit. Pamibi kay Nuestra Señora de Salvacion para sa simbahan na nagmimisyon. O Virgen Maria, Nuestra Señora de Salvacion, ika na maimbod na aki kanama, tabangi ang samong paghingua na maging maimbod man ng mga disipulos kan sa imong aki. Ika na nagdarakan ilaw sa kinaban, tabangi kaming darhon man ang liwanag ni Kristo sa samong banwaan na nasa kadikloman. Ika na nagrimpos sa puso kan mga pasabong kan Espiritu Santo. Tabangi kaming maging dayupot na mga surugoon kan Espiritu sa pagmukha na nin sararong mga komunidad nin pagtubod. Ibahan mo kami sa paglakbay sa mga proseso kan ikatulong Diocesan Pastoral Assembly ngunya na taon. Darahon mo ang samong mga pamibi sa Ama, tanganing liwanagan ang samong isip, sa pagpasalamat sa mga biyayang winawaras niya sa samong buhay. Asin pag-ako kan samong mga kakulangan, asin kaluyahan. Buksan ang samong puso sa pagdusay kan sa diri, para sa misyon ng ginagong pagkabiligan na ebanghelisasyon, lalo na sa panahon ng pandemya asin bagong normal. Asin palaadon ang samong buot sa mas maigot na paglingkod sa mga komunidad asin pamilya, sa mga dukha asin jóvenes, asin sa gabos na naglalakbay sa dalan pasiring sa kahadean. O Nuestra Señora de Salvacion, inang mapag-ampon, antabayi kami sa misyon, ang samong paglingkod pabungahon. Amen. Matindog ng buhitam. Mamibi kitam. Kagurang na namimibi kami kaugaying hilingaan sa imong banwaan, asin ang tinukduan mo kan mga misteryong langit noon, gibuhang makabalyo hali sa daan pasiring sa bagong buhay, uli Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Mato ka muna po para sa nagkapirang paisi. Enot po mga to kang ansa ken collection para sa pagmantinir kan mga pasilidad kan sa tuyang simbahan, ang sa tong parokya, padagos sa pagpagiramdom sa gabos kan kalinigan kan sa tong simbahan kaya kunigwa po kamong darang mga linaugan nin tubig, Diyos o ano paman, patos ning dulce daip tabi iniipagwalat sa laukan simbahan, ang simbahan harong ning kakurangnan bako basurahan. Ang Bicol Regional Blood Center sa pagkikipagtabangan sa parokya ni San Rafael, nangangapudan sa mga udok sa buot asin voluntaryong gustong magdonar ning dugo, hulita nakukulang na ang dugo sa blood bank. Sa mga interesado, makipalista na sana kan sa inyong pangaran sa mga church frontliners na yaon sa tubangan kan Puerta Mayor. Ang aktibidad gigibuon sa Agosto 25, Miyerkules, digdi sa parokya. Malusog na kaugalian para sa malusog na pangangatawan, alay dugo, sagip buhay. Salamat sa mga nagdonar kanakaging simana. Anonymous 12,000 pesos, 3,000 pesos, 1,000 pesos, 500 pesos. Neo Communities 3,510 pesos. For Community Pantry 2,140 pesos. Salamat pan po sa gabos na nagsirimbang unyan. Asin sa mga tugang niyato na padagos online on Facebook na naghinanyog ng misa. Sa mga nag-serve, nagpamisa, salamat pong marhay sa indong. Matindog na po kita. Ang kakurangnan mapas sa indong, Asin sa imong espiritu. idukoan payo maghagad ning bindisyon, bindisyonan kamo asin ampunon kan kakurangnan. Amen. Ipasirang kan kakurangnan sa saindoan sa iyong lalawgon asin kayarakan niya kamo. Amen. At amanon niya kamo asin iwaras sa saindoan katuninungan. Amen. Asin bindisyonan kamo kan Diyos amang makakamhan. Anama, asinaki, asinan Espiritu Santo, Amen. lakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. We stand before the grand horizon. 500 years of faith, grateful today. He bears a gift of mission. Totally yours,
ourselves faithfully yours until the end. To your mission, Lord, we give our yes. Go where the sun rises above the hills. Share the word and serve those who are in need. Let the morning star accompany your way. Spread a fire of mission for the Lord. Be there the gift of mission. Mercy, compassion, justice and peace. We stand before the grand horizon. 500 years of faith, grateful today. We bear the gift of Mission, totally yours, we give ourselves